sgrem ymwysodol i'r gwelch nawr de. Tymyn os gallan nhw ymestyn I blaenoriaeth, yr rheolaeth gan Tiatia yn y cefn. Y fantes yn cael ei chwarae, Tiatia'n pigo'r belan ac wedi cyrraedd y linell gais am y cais sy'n haiddi'r pwynt bonws gwerthfawr. Ac rwy'n credu'n unan falle bydde cais cost wedi dod, ond I bai bod Tiatia heb gyrraedd y linell gais na. Un pwynt ar ddeg o wyniaeth. Hwc ar trosiad. Dau bwynt gwerthfawr arall.